Timor-Leste ba dahuluk partisipa iha WorldSkills Asia ne'ebé hala'o ba dala tolu iha Taipei. Kompetisaun WorldSkills Asia mak eventu rejionál prestijiadu, ho objetivu atu estabelese padraun eselénsia iha abilidade sira, promove edukasaun no formasaun téknika vokasionál, no prepara partisipante sira ba eventu globál sira hanesan WorldSkills Internasionál. Kompetisaun WorldSkills Asia ba tinan ne'e hala'o durante loron tolu, hahú husi loron 27 to'o 29 fulan Novembru iha Taipei, ho tema Hands On, Future On. Timor-Leste partisipa ba dahuluk iha kompetisaun ne'e, no kompete ho nasaun membru sira, inklui nasaun bainaka sira hamutuk 30 resin, no Timor-Leste partisipa iha área tolu mak hanesan servisu restaurante, soldadura no instalasaun elétrika. Konkorrente Deolindo de Jesus sente kontente tanba bele hetan esperiénsia no kategoria ba The Best of Nation Timor-Leste nian. Primeiru, hakarak agradese tebes ba iha governu, Limu, Sentru Formasaun Tibar, kontente tebes tanba hetan medalla The Best of Nation, maske hetan difikuldade barak, esforsu an, no ikus bele hetan medalla ida-ne'e. Agradese tebes, ita bele hetan medalla. Ne'e di'ak la halimar, agora iha área barbarak mak iha ne'ebá, ha'u ba iha instalasaun de eletrikál. Agora iha eletrikál iha nasaun 17 mak partisipa iha ne'ebá durante loron tolu. Aleinde ita-nia partisipante partisipa iha ne'ebá, ami mestre sira hanesan expert mós envolve iha laran, liuliu iha metodolojia halo avaliasaun. Avaliasaun ida tuir standar internasionál. Agora, mai oin saida mak ita atu halo, ita tenke prepara di'ak liu. Agora, atu preparasaun mak ne'e tenke investe maka'as. I ita mós hatene katak ita-nia governu la'ós haree ba área ida de'it, haree ba área barbarak. Maibé, hakarak ka lakohi, ita envolve ona ba sai hanesan membru ASEAN, ita tenke partisipa. Konvite ne'ebé mak mai, ita tenke bá. Objetivu la'ós manán ka lakon. Objetivu ita atu bá hetan esperiénsia, hetan buat ne'ebé mak bazeia ba standar internasionál, depois mai aplika ba sentru formasaun, hanorin ita-nia joven sira tuir standar ne'ebé mak iha. Observadór timoroan sira ne'ebé observa eventu refere sente kontente tebes, tanba maske Timor-Leste foin partisipa ba dahuluk, maibé konkorrente sira konsege hatudu duni abilidade sira ne'ebé sira hetan iha sentru formasaun profisionál sira iha rai-laran. Ha'u sente orgullu tebes tanba pela primeira vez ita Timor-Leste partisipa iha WorldSkills ba kompetisaun ida-ne'e, ne'ebé katak bele lori Timor hatudu ba mundu. Primeira vez mak ita-nia joven sira iha área tolu mak partisipa iha kompetisaun ida-ne'e, ha'u kontente tebes. Matenek ne'ebé sira hetan, sira mós aplika hodi hatudu nune'e sira-nia skill ne'ebé sira hetan iha Timor-Leste. Eventu ida-ne'e fó ona inspirasaun ida forte atu ita ba oin, oinsá ita atu iha tan oportunidade hodi halo inovasaun, modernizasaun, metodolojia sira ne'ebé ita atu uza ba hodi introdús tan ita-nia abilidade ho koñesimentu sira-ne'e ba ita-nia joven sira, sei sai eleva di'ak liután. Parabéns ba ekipa ne'ebé husi Timor, liuliu joven na'in-tolu mak reprezenta joven lubuk ida iha Timor, mai partisipa iha eventu ida-ne'e. Ida-ne'e sira sei fila fali ba, fahe esperiénsia ida-ne'e ba joven sira seluk, para atu inspira sira seluk, hodi prepara an di'ak liu ho eventu sira tuirmai, para iha kualidade ida, ita mós bele hatudu ba mundu katak Timor mós eziste iha globál ninia kompetisaun iha mundu indústria ninian. Parabéns ba ekipa tomak, mós ba hotu-hotu, sentru hotu-hotu, ba ita-nia sistema governasaun ne'ebé fó apoiu tomak ba kualifika ita-nia joven sira hodi hetan oportunidade kbiit ne'ebé di'ak iha sira-nia profisionalizmu vida nian. Aleinde kompetisaun WorldSkills Asia, ekipa Timor-Leste partisipa mós iha Asembleia Jerál WorldSkills Asia ba dasia nian no Konferénsia Internasionál TVET. Kompetisaun ba dala tolu ne'e hala'o iha Taipei Nan'an Exhibition Center, ho kategoria abilidade 44, no halibur konkorrente 300 resin, inklui membru delegasaun liu 1000.